Trocolou aime la galette par Ophélie Texier. Aujourd'hui, c'est la fête de l'Épiphanie. Maman Crocodile, Crocolou et Marilou vont à la boulangerie. Il y a des galettes de toutes les tailles. Oh, regarde comme elles sont petites, dit Marilou. Et celle-là, elle est géante, s'émerveille Crocolou. Maman choisit une grande galette car elle a invité papy et mamie. De retour à la maison, Crocolou les attend avec impatience. Ding dong! Les voilà! Bonjour papy, bonjour mamie. Bonjour les enfants. Ils sont tous heureux de se retrouver. Mais papy a mal aux dents. J'espère que je n'aurai pas la fève, chuchote-t-il à l'oreille de Crocolou. Si tu veux, papy, je mangerai ta part de galette. Papa coupe la galette en 6 parts pendant que la famille s'installe autour de la table. Marilou, la plus petite, part se cacher dessous. Elle est pour qui celle-là? Demande papa. Pour maman, répond Marilou. Et celle-ci? Pour moi. Et la troisième? Pour papy. Et celle-là? Pour Crocolou. Quand tout le monde est servi, chacun dévore sa part de galette. Même Loulou et Doudou en ont eu un petit bout. Quand soudain, on entend crac dans la bouche de Marilou. C'est la fève, explique maman. Il ne faut pas l'avaler. Vive la reine, s'écrie mamie. Marilou est ravie. Crocolou est un peu déçu de ne pas l'avoir eue. Maman aide Marilou à mettre sa couronne. Maintenant, tu dois choisir ton roi, dit papy. Je choisis Crocolou. Marilou lance la petite fève dans le verre de son frère qui, à son tour, enfile une belle couronne. Je suis le roi, dit Crocolou, enchanté. Que l'on m'apporte une autre galette. Et toute la famille rit aux éclats. Vive le roi Crocolou! Vive la reine Marilou! Chantent en chœur papa, maman, papy et mamie.